Thangnai 21 salmario 29 Krishnapur constituency bai khopjak Hari Kumar Chaudhary parani Tipra Motha Primary Committee ni Vice President Sukuram Debbarma hayungno yakar thangkha. Haini bagwi bini 13 dinni bagwi nukhungni bororok 13 din eba mai khlai rwnani thamuk tongo. Abono rwgwi Tipra Mothani adong adongjwkrok je manmani chubai rwphaikha thwi thangnai Sukuram Debbarmani nukhungo. Chubachu rwthani thangwi manjakha 29 Krishnapur constituency Tipra Motha Block President Mohendra Debbarma, Vice President Dinesh Debbarma, TWF ni Vice President Prodamala Debbarma, kwcham BSF Sunil Debbarma, Bojen Debbarma, Chairman Chondon Rupini tei Suranjit Debbarma akosong. Chwngno Tipra Mothani wngwi bubagrani dabi dagi bung bai jotono oro chubaphai rokno hambai ma. Tipra Mothani chubaphai. Tipra Mothani wngwi chubaphai. Tei nokni tei kunu da bo mairung maikha eba mui kwthwng rok kisa chuk rwphaikha nokno. Belai khe hambai media no haini hai kaisa chini o jaga chini takhuk Sukuram Debbarma chini o jaga ni primary ni vice president Alliance Party ni East Sodor Korkori bisini chini obo 29 Krishnapur block bai khopjak. Chwng tini o jaga mairung maikha aboya chwng je chini mansak chwng rang collection khaiwi chwng jono kisa misa khai bong nukhungo chwng rang riphaikha. A rangni bisingtwi borok je nukhungo nangmani borok kisa misa je nangmani pai manai. Amo chwng jotono chini o jaga chini primary wngthun, block wngthun, TWF wngthun, youth wngthun, chwng jotono miliwi chini Krishnapur ni under ni hoite je chwng je chubachu rwmani tini chuba laikha chini o jaga haino hai ma saiphinai chini o jaga ni bisini chairman Chandan Babu tongo, chini okra tongo vice president, vice chairman chini Bojan Debbarma, tei senior leader tongo chini o jaga o phaimanjak phaijak ex BSF Sunil Debbarma, tei o jaga vice president borom gwnang Dinesh Debbarma, tei o jaga TWM ni wngwi borom gwnang je Podamala Debbarma tongo, tei ang ni soi tongo block president, tei o jaga omo hai kheno twi dului chwng bini nukhungo kisitsa je chwng mamani hai chubachu rwlai phaikha, tamni hinba omo hai khe nukhungo chwng chubachu rwlai mankha hwnkhe chini bubagrani thansani yapri no chwng manjugo tei khao kwchangmani chwng bo hamjakmani mano tei lukuni hamjakma mano. Amoni bagwi chwng kunu o jaga politics ni twi phaiya, kunu ni twi phaiya, chwng just bong nukhungo chubachu rwi mankha hwnkhe chini jotoni no kha kwchangma phaio hinwi chwng kisisa help je khaima mani amoni twi chwng phailaikha Krishnapur ni block committee ni hoite. Hambai.